Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazeziphambili. When we prepared for the trial examination, we were targeting 80% and above. Amagosa esebe lemfundo eLimpopo athi aqale ukuba iziphumo zematriki zeliphondo elisoloko liphakathi kwawona neziphumo ezisemsileni zibe ngaphezulu kwe-80%. And after the shaking, it was like a crash on the roof. And then we just stood in the passage. We were so worried. The kids were screaming. Basazikhotha amanxebe eVelcom emva kwenkanyamba entlithe apho ishiya intshabalalo. Botani Mzikantu kulo nyaka omtshana namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela iindaba zasemini kweli jelo singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Abasemagunyeni kwezemfundo eLimpopo bathi bazisikele umda wokuqabela ngaphezulu kwama-80 ekhulwini yempumelelo kwiziphumo zematriki zonyaka ophelileyo. Ziza kubhengezwa kwiveki ezayo iziphumo zematriki zika-2024 kweli. Ngonyaka ka-2023 iLimpopo yazuza i-79.5% yempumelelo nekulolona zinga liphezulu ikhe yafikelela kulo. Kwango-2023 iLimpopo yaba nezona zikolo zininzi zingaqhubi kakuhle ngenxa yezizathu eziquka ukunqongophala kwetitshala. Ezinye izikole ezilalini ezingaqhubi kakuhle kwiziphumo zematriki zijongene nemingeni eliqela. Minyaka le iLimpopo ibisoloko ineziphumo ezimbi kwimatriki. Oku bekubangelwa zingxaki ezifana nongabikho kwetitshala neziseko zophuhliso ezingekho mgangathweni, ingakumbi kwimimandla yasezilalini. Isinala imonorail libuhile. Isokoliswa ziziseko zophuhliso ezidilikayo nokunqongophala kwabafundi zentsapho. This school, we are struggling about the improvements of learners, and we should run short of experienced teachers. Some of them, the permanent one, they transfer to other schools. Barutishi ba tlhokagala asiba bantši ba maleba a thuto tša bana, and then engwe gape bana go nyakega security mo go bona ba ska dula di toilet a re tsebe toilet ba re gona le banking bana ge ba e bitša e fedishwe mo dikolong ke yona go dira gore e fokotse di-result tša bana. Umfutho uphezulu eLimpopo kulandela umsebenzi oncomekayo we-79.5% nyakenye kangangokuba abasemagunyeni kwezemfundo banethemba elinoyolo lokuba umyingi we-80% abazisikele wona uza kuzuzwa iveki ezayo ngamanqamu. In terms of the matric results of the year 2024, we can't say that it will go beyond 80%, but we've got hope that at least it will go or it will reach approximately 80%. More especially looking at the fact that we've seen how education was being treated at this particular province. We've seen that at least the Department of Education had improved some of the things which were to enable learners to come or access at least more knowledge. We are confident that what the learner give us and what the teachers give to the learners and the entire school population support will ensure a significant or notable increase in the quality and quantity of the matric results. Isebe lezemfundo lithi inkqubo zalo ezifana nokuxhotyiswa kwabafundi zizala amathokazi. When we prepared for the trial examination, we were targeting 80% and above. You'll know that when we started to analyze our results, we were at 83%, and that gave us strength to be able to plan better. Also, we have to acknowledge and celebrate the work and the investment that the teachers and the learners did. They did the camps. Other learners and other schools and other circuits, when they were writing exams, they were still staying in the camps so that then they give support to the learners. Ziza kubhengezwa kwiveki ezayo iziphumo zematriki zonyaka ophelileyo kulo lonke eli. Iqela logqirha abangaphangeliyo eMpuma Koloni limemelela kurhulumente wephondo azame ezinye indlela zokufumana imali ukuze kuqeshwe oogqirha abangaphangeliyo kwicandelo likarhulumente. Abagqirha babambe imigushuzo ngaphandle kweofisi enkulu baphathiswa uqala ngoMvulo. Wabongile Yantyisi ulandela elinqaku.
oogqirha bangaxolanga kwiphondo leMpuma Koloni banyanzelisa uba mabaqeshwe isigxina ngurhulumente wephondo besithi ubana unintsi umsebenzi wabo kufuneka wenziwe kwaye ke bamemelela ukubana nantoni na bazoyenza bazoyifikisa nakurhulumente kazolonke ukubana abamanyelwa liphondo. Basive komnye wabo uDr Philisiwe Ncayi. Siyabulela kakhulu ngexesha kulisuku lesibini nilapha namhlanje neninyanzelisa ukuqeshwa. Njeba silapha namhlanje kuqalele phi? Kuqalele ekubeni sihambe siyofunda sifundele ukuba ngogqirha. Safunda i5 years abanye 6 years. Sahamba sayokwenza into ekuthiwa i-internship 2 years which is compulsory. Saze ke ngoku sazokwenza into ekuthiwa i-community service. So sizoseva i-community zethu for a year. So abanye bayenze ngo-2023 londo, sangena thina nathi ngo-2024. Sizibhaqa silapha ke ngoku kuba iphondo lithi alinamali lokusiqasha. Isixaka ke londo kuba ngoku besisesikolweni basixelele into yobana oogqirha funeke baqashiwe bonke, and ke ngoku abanye bethu bade banazo nee-contracts ne-department etshoyo into yobana siza kuliseva iphondo ngale minyaka ebelisifanda ngalo ngoku sisesikolweni. So le 6 years ne-5 years ebesiyifunda bekumele uba ngoku lo unyaka sikuwo ka-2025 kungona kuqala ke ngoku ukuba sikwazi useva ii-community zethu. Nilapha eofisini enkulu baphathiswa umnomzana Oscar Mabuyane. Ingaba senkenal Manoy. Sigqibele izolo ekseni emveni kokubana sibanike imemorandum yethu etshoyo into yobana sifuna sidimanda into yobana basiphendule within 2 days which is 48 hours. Sigqibele ngoko ke sisamkelwa ngu-Chief of Staff onguSisiyabulela Onceya othe xa kuba khona i-developments uzawubukela kuthi. Sisalindile ke khange I think bekungapha ngo-10 ekseni phezolo. Akho nto esiyivileyo kodwa besibaxele sathi thina sizawuclock apha ke ngoku u-8 to 4 wethu. Njengoba kusithiwa akho mali. Yeah. Nithi nini nangalona? Ayikhona. Apho babayikhangela apho ikhoyo u-health yena angathi akanayo imali, angangabi nayo nyani because kaloku kudale inqunqa kwezinto ezingabhadlanga nakwi-tenders esingazazi uba bazenzani. Then ke ngoku now that bengenamali uPremier nguye okwaziyo ukuthi kwezinye ii-departments within iphondo athi makukhangelwe ezo billions okanye ezo millions so that sikwazi uqeshwa. Sihambe siyo-upholda i-oath yethu esayitshoyo into yobana sizawuseva abantu, sizawuphilisa abantu. Silapha ngoku sixakwe uba masizithini, sifuna ufaka idrip, sifuna ubona abantu. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Enkosi. Nisivele komnye wabagqirha bathi bana bazakwenza nantoni na emandleni abo kuqinisekisa ubana izimemelelo zabo urhulumente uzithathela ingqalelo, sizithathe ezinambo sizibuyisele kuni eRhawutini. Ibambela nkulu baphathiswa eGauteng Lebogang Mayile uzikhabile ingxelo zokutyumpa-ntyumpeka kweGauteng ematyaleni. Udandalazise isimo sezezimali sephondo ngelibalula uhlahlo lwabiwo-mali olulungiselelwe amasebe ohlukeneyo ebalula isebe lezemfundo nelezempilo njenganezixa ezithe xhaxhe. At the end of November 2024, overall expenditure for Gauteng provincial government stood at 115.238 billion, or 68% of the adjusted budget of 169.213 billion, leaving an amount of 53.9 billion available to be spent until end of March 2025, meaning that money is there. This expenditure is mainly driven by education and health departments, which account for 80% of the total expenditure. Overall, Gauteng provincial government budget increased by 3.4 billion during the 2024-2025 adjustment budget, which comprises of functions, shifts, surrenders and suspensions, which is 92.9 million of those. About 1.2 million, or rather billion, was rollovers, and then the province made an additional 2.1 billion available. In September 2024, we made the first installment amounting to 3.8 billion. And this amount consisted of 3.2 billion
historical debt and the maintenance portion of 546 million. As the Gauteng provincial government, we have a full appreciation of the implications that repaying the e-toll debt will have on our financial position. The debt of 20.1 billion, inclusive of interest, is a substantial bite into our already stretched and limited resources. Inkundla ephakamileyo yaseTshwane iza kubamba iseshoni ekhethekileyo kwityala lokugetyengwa kukaSenzo Meyiwa ngomso ukuze umtyholwa wokuqala umuzi Sibiya aqinisekise igqwetha lakhe elitsha oku kulandela ukubhubha kwegqwetha likaSibiya uThulani Mgomezulu kwinyanga kaDisemba kunyaka ophelileyo. uMgomezulu ubhubhe emva kokuba ebengeniswe esibhedlele. Bakutshelile ukuthi uMr Mgomezulu usishiyile. Hello? Uzweni? Is all? Okay, yeah. We all are very, very sorry about the latest turn of events. Ne? Yaba yeyona nto yothusayo ukubhubha kwegqwetha elikhuselayo uThulani Mgomezulu, nto leyo yagquma inkqubo zenkundla ekupheleni konyaka phambi nje kokuba inkundla ithathe ikhefu. uMgomezulu ebesele egula ithutyana kwaye engasayi enkundleni, nto leyo yenza inkundla ukuba ivumele ukuba aqhube ukulandela inkqubo yenkundla ngobuxhakaxhaka bale mihla. Wayeza kuhlohla imibuzo uBrigadier Bongani Gininda ngethuba lokusweleka kwakhe, ukanti phambi nje kokhefu bekukho ukubonisana ne-legal aid nanjengoko bekufuneka uSibiya akhethe igqwetha lakhe elitsha kumagqwetha akhoyo nasele eqhuba nelityala. uSibiya wabonisa ukuhambelana nelicebo lokuthatha kulamagqwetha, nto leyo abakhuseli abayixelela inkundla. Legal Aid South Africa indicates that they would dearly appreciate it if it were to be one of the councils that have already been involved in the matter here, that would simply obviate a lot of things, time for preparation and all those things, my lord. What is, however, still missing, it's the identity of that individual. Kukweli xesha lokuhlala elikhethekileyo apho uSibiya kungenzeka ukuba abonise ukuba ngubani aza kumkhetha ukuze ammele, ukanti omnye umhlalutyi wezomthetho uthi ukuba uSibiya ukhetha omnye kulamagqwetha okukhuseleko akunakubakho ngquzulwana. Makes sense for him to brief one of the other attorneys who's already on record for one of the other accused, given that they would be familiar with everything that has thus far been placed on record and all the evidence that has been led thus far, and that would hopefully not cause any further delays in the matter. Sinamkele kwakhona Sihlabele Mgama zisakhwanqisekile iintsapho zamapolisa amabini adutyulwe abulawa ngethuba esemsebenzini eQwaqwa kwiphondo laseFreystata. AbakwaMowabi nakwaMotlong baphulukene noonyana babo nebebe kwisikhululo samapolisa saseNamahadi, bobabini kunye noogxa babo bebesabela kwikhwelo lokuphangwa kwendlu ekufuphi. Kubulewe ngokungenalusini amapolisa eli nabezimisele emsebenzini wawo kude kufuphi nesikhululo samapolisa. Esisibini besabela kwisikhalazo sokuphangwa kwendlu ethile ngethuba begilana neshwangusha lokufa. Iintsapho zabo azikakholelwa sesehlo. Usapho likaConstable Sipho Mohapi noneminyaka engama-45 ubudala luthi umfi ebeyintsika kubo. He was a humble person. He was a darling. He was everything to us. He was greeting everybody. He used to work at home. He used to love. He was loving his kids very much, a lot. Ukanti nosapho likaConstable Gideon Motlawung oneminyaka 39 ubudala nalo lisazama ukwamkela le meko yehlele unyana wabo. Gideon inelimutho abuhlali. Uthi uGideon ebehlakaniphile kwaye engumntu onzulu ngaxesha linye.
ubuya ucinga ukuba uyamazi kanti akunjalo, ebengumntu onothando. Kwesinye isiganeko esothusayo kweli phondo, ligosa lwasetyhini kwisikulo samapolisa saseTennessee nelithe lacela umpu womsebenzi kuba belisemsebenzini, kanti emva kwemini ngomgqibelo eli polisa liza kuzivalela kwindlu yangasese ze emva koko lazidubula lahlanziselwa. The families, friends and colleagues of our fallen members, we extend our deepest condolences. Your loss is our loss, and we stand with you in this time of grief. As police officers, we are called to serve and protect others, often at great personal cost. Provincial Commissioner would like to urge our SAPS members to utilize the services of our employee health and wellness, either if they feel under pressure due to work or personal issues. Inkonzo yesipolisa ithi iza kulandela nawuphi na umkhondo ovelayo logama uphando lusaqhuba kwanezizathu zokubulawa kwalamapolisa amabini. Abenkonzo zemozulu kweli banqinisisile ukuba isimo sezulu esithwaxe iVelcom kutshanje ibiyinkanyamba encinane. Logama umasipala waseMatshabeng uhlola umonakalo wezakhiwo zophuhliso kuquka nesikhululo sokucima umlilo, isikolo nezinye izindlu. Beqokelela intsalela zoko kushiyekileyo emva kokugagana nombhodamo omandla, usapho lwakwa Oliphant noko luthe xibilili kungekho mntu wonzakeleyo. Kambe ke bathi yonke into yenzeke ngesaquphe suke umthi omkhulu wawela phezu kwephahla labo. In 3 minutes time the house was like shaking. We didn't know what happened. And after the shaking it was like a crash on the roof. And then we just stood in the passage. We were so worried. The kids were screaming. Don't know what's going on. We were like under pressure. We didn't know what to do. We stood still. That 3 minutes, it feels like 3 hours. But by the grace of God, I was calling the name of Jesus, and then I could sense the comfort over ourselves and the kids. But they were screaming and crying. Kananjalo izakhiwo zophuhliso ziye zabhodloka kuquka nesikolo. Umasipala waseMatshabeng uthi iqela lamagosa ukuphendula kwintlekele limaxhapheshu nokuhlola ubuzaza bomonakalo. Our response team has been on the ground assessing the damage caused by the storm and also providing an urgent relief. So we can confirm that there are some businesses in the area, especially in the CBD, which were affected by the storm. And also the two schools, the HTS and the UNITAS, were also affected by the storm, including some residential areas. So yesterday, the mayor was, acting executive mayor was on the ground with the team. We visited some of the homes that were affected. Even as now as you speak, our response team is also on the ground, including the acting executive mayor, checking the damage. Ukanti ke isikhululo samafutha naso siye sanomonakalo omandla. Kunjalo nje abasemagunyeni bathi izakhiwo zethutyana nokuncediswa kwendawo ezichaphazelekileyo kumele kuxhaphaqabhiswe nanjengoko imvula emandla isalindelekile nangakumbi. Ingcali ngemiba ye-COVID-19 yakwiYunivesithi yaseStellenbosch uNjingalwazi Tulio de Oliveira uthi akudingeki baxhalabe abemi boMzantsi Afrika ngokwanda kosuleleko lwentsholongwane i-human metapneumovirus i-HMPV ngamafutshane eChina. Uthi China nekumantla ijamelene nje nokwanda komkhuhlane wasebusika. This week, they have the highest number of hospitalized people, with close to 6,000 people. So what's happening is that in certain countries, the winters are getting more severe with global change. And also the population is less vaccinated. For example, again, RSV, COVID and influenza, and that tend to get greater pressure at the hospitals. Yeah. And for South Africa, what we should do, it is to prepare for our winter wave. Yeah, we know that the first virus that will hit us is around the beginning of February. That is RSV. That's normally with children. That's children go back to school. Yeah, and just to be prepared. Yeah, what it means when people develop a cough or a cold, try not to socialize. Yeah, especially after the big socialization of the end of the year. And people that's likely to develop disease, like people with advanced age, to get vaccinated for the flu, for example, before the winter wave.
Inkwenkwane engumthandi wezilwanyana yaseGeorge eNtshona Koloni yenze imbali entsha ngokuqokelela ukutya ilungiselela ikhaya eligcina izilwanyana kule ngingqi. uLuwan Smith oneminyaka 12 uqokelele ukutya okuyi-1.6 yetoni. Kulo nyaka unikezele ngeetoni ezingaphezulu kwezintathu zokutya kumbutho i-Odin Oudtshoorn ekulikhaya elikhathalela izinja nekati. Kule minyaka mihlanu igqithileyo uLuwan uthe gqolo nokuncedisana nale ndawo yezilwanyana. Qho xa kuqala unyaka unikezela ngokutya kunkinqe ngexesha leziyunguma. Encediswa ngabazali bakhe baye bahombise ikhaya labo ngezibane ezibhanyabhanya ngethuba leeholide zehlobo. Abo batsalwa ngulo mboniso baye bacelwe loo nto banayo. Then they sometimes gave me money, dog food, cat food, or they just drove away sometimes. I love animals, and the thing is, Odin doesn't get any money from the, how can I say it, the government. Le ndawo ihoyene nezinja ezibalelwa kumakhulu amathathu nekati ezingama-70. Ikwajamelene nomthwalo wokondla izilwanyana ezingahoywanga ezilokishini nakwiindawo zasemaphandleni. Yeah, it helps a lot. We're going to be able to feed the dogs in January. It's going to last for the whole month. So we're very, very happy about it. For a little guy like this to do it, it's such a good example because people follow the others, what they do. Usapho lukaLuwan luzingomba isifuba ngaye. He can't wait at night to switch on the lights, and sometimes we think, okay, just give it a few minutes. Then he says, no, we need to go, we need to start. I'm waiting for my clients, customers, my friends to come and bring donations. Yeah, we're very proud. Elityendyana linethemba lokuba ngoncedo loluntu umnikelo wonyaka ozayo uza kuthi chatha kunoku. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Kamnandi into zakuthi.